Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadrati Sayyidina wa Habibina Syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabi azwaji wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Thumma ila ruhi Sayyidina al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa, Sayyidina Ubaidillah bin Ahmad wa Sayyidina al-Ustadz al-A'zam al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi wal Muqaddam al-Thani Sayyidina Abdul Rahman as-Saqaf wa jami'i sadatina Ali Ba'alawi usulihim wa fir'ihim wal muntasibina ilaihim ajma'in. Thumma ila ruhi sahibil baghdad al-Imam Muhammad al-Busiri wa usulihi wa fir'ihi. ثم إلى روح زيد الوالد عبد القادر بن عبد الرحمن السقاف وسيد الوالد هادي بن أحمد السقاف وأصولهم وفرعهم والمنتسبين إليهم أجمعين. ثم إلى آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ومشايخنا ومشايخنا خصوصا الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ أبو الحسن الشاذلي والشيخ بهاء النقشبندي والسيد علي المالكي والسيد محمد علي المالكي والسيد علي بن أبي بكر الأسقف الشيخ الزبير لالا الأسقفي وشيخنا ميمون سميح الأسقفي وشيخنا عبد الله بن الأسقفي وشيخنا أحمد بن الوهرزي الدماري وشيخنا من بهاء حسن الأسقفي ثم إلى جميع أولياء الله تعالى وعلمائه في ولاية بدون خصوصا حجة الإسلام أبا أحمد الغزالي رحمه الله تعالى وشيخنا البنتاني وأستاذ محمد ناصف وأصولهم وفرعهم وجميع أهل بيتهم ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتكم وأموات المسلمين عامة أن الله يتغشاهم برحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بهم ويحفظنا بجاههم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن تذكر جيران بذي سلم مسجد دمعا جرى من مقلة بدمي أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إضمي فما لعينك إن قلت اكففاهمة وما لقلبك إن قلت استفيق يهمي أيحسب الصبر أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم لولا الهوى لم تغرق دمعا على ضلل ولا أغرقت لذكر البان والعنب فكيف تنكر حبا بعد ما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم وأثبت الوجد خلي عبرة وضنا مثل البهار على خندك والعنب نعم سرى ضيف من أهوى فأراقني والحب يعترض اللذات بالأنم يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت
لم تنمي لعدتك حاني ناسخ بمستترين عن الوشاة والأداء بمنحاسب وحظا النص لكن لست أسمعه إن المحب عن العزل في صمم إني تمت نصيح الشيب في عزلي والشيب أبعد في النصح عن التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه فإن أمرت بالسوء ما تعدس من جهلها بنذير الشيب والهرم ولا عدس من الفعل الجميل كراع دفن ألم برأس غير مهتسم لكم تعلم أني ما وانكره كتبت شرا بدل منه بالكتم مالين برد جماح من غواياتها كما يرد جماح الخيل باللجوم ولا ترم بالمعصي كسر شهواتها إن الطعام يقوي سوة النهم ونفسك الطفل إن تهمل شب على حب رضاء وإن تحتم ينفطمي فاشرف هواها وحاذر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمع أو يسمي ورائها وهي في الأعمال سائمة وإن يستحلت المرأة فلا تسمي كما حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدر أن سم في دسم وحسد سائس من جوع ومن سبع فرب محمسة سر من التخم واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم ولزم خية الندم وخلف النفس والشيطان وعصهما وإنهما مخذاك نصف التهم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم ولا حكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا بذي أكمي أمرتك الخير لكن ما أتمرت به وما استقمت فما قولي لك استقيمي ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرد ولم أسمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه اللهم صل وسلم وبارك عليه ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى لاشتكت قدماه الدر من ورمي وشت من سخب أحشاه وانضوى تحت الحجارة كشحا مصرف الآدمي راودته الجبال الشم من داب عن نفسي فراها أيما شمم وكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعدو على العصم كيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكون والثقلين والفريقين من أرب ومن عجم نبينا الآمر الناهي فلا أحد بالرفيق لا منه ولا نعم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقدحم يا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون سبحان الله مستمسكون حبل خير منفصم
فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم كلهم من رسول الله ملتمس حرفا من البحر أو رشفا من الديم وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم والذي تم معناه وسورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم نزاه عن شريك في محاسنه وجوهر الحسن في خير منقسم تمدعته النصارى في نبيهم وقم بما شئت مدحا فيه واندجم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم أن قدر رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه لولا سبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم لم يستحنا بما دعي العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم أعيا الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد منه خير منفحم كشمس تظهر للعينين من بعد صيرة وتكل الطرف من أمام كيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم أبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل أي أتى الرسل الكرام بها إنما اتصلت من نوره بهم وإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم كأنه وهو فرد في جلالته في عسكر حين طلبه وفي حشمه أنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدنين منطق منه ومبتسم لا طيب يعدل طربا ضم أعظمه طوبى لمنتشك منه ومنتثم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه اللهم صل وسلم وبارك عليه أبان مولده أنت بعنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم وبدا إيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنهر ساهي العين من سدمه وساء ساوة أن غابت بحيرتها ورد واردها بالغيب حين ضمي كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من ضرم والجن تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم عم وصم فإعلان البشائر لم تسمع وبارق وذو الإنذار لم تشمي من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المعوج لم يقم وبعدما عاينوا في الأفق من شهب منقضة وما في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يقفوا إثر منهزم
كأنهم هربا أبطال أمرهد أو عسكر بالحصى من راحتيه رمي نبذا به بعد تسبيح ببطنهما نبذ المسبح من أحشاء ملتقمه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه جاءت بدعوته الأشياء ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم كأنما صبرت صبرا لما كتبت فروعها من بديع الخلق باللغم مثل الغمامة الناس خسائرة تقيه خرابيس للهجير همي أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما هوى الله من خير ومن كرم وكل ظرف من الكفار عنه عمي فالصدق في الغار والصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من آرمي ظن الهمام وظن العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تخم وقاية الله أهدت عن ضعفة من الدروع وعن عال من الأظم ما سامني الدار ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضم ولا التمست غنى الدارين من يده إلا استلمت الندى من خير مستلم لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال مختلم تبارك الله ما واحد بمكتسب ولا نبي على غيب بمنتهم كم أبرأت وصبا باللمس راحته وأطلقت أغبا من غبرة اللمم وآية السند الشهب دعوته حتى حكته هرة في الأعصر الدهم بعارض جاد أو خلط البضاح بها سيبا من اليم أو سيلا من العارم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم وبارك عليه دعني وصفي آيات له ظهورنا للكرال على علمي قدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم وما تطول آمل المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والسيم آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفات الموصوف بالقدم لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن الماضي وعن عاد وعن إرم ذا مسلدنا ففاقس كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدمي محكمات فما يبقين من سباه لذي سكونك ولا يبغين من حكم ما خربت قط إلا عاد من خرب عند العاد إليها ملكي السلامي ردت بلاغة ودعوى معارضها رد الغيور يد الجاني عن الخرم لها معان كموج البحر في مدد وفوق جوهري في الحسن والقيم
ولا تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكثار بالسأم ورس بها عين قريها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله فاعتصمي إن تسلها خيفة من حر النار لظى أطفأت حر لظى من ورد السابم كأن الخوض تبيض الوجوه به من الأنسات وقد جاءوه كالحمم وكسرت وكالميزان معدلة فالقسط من غيرها في الناس لم ينكم لا تعجبا لحسود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحاذق الفاهم قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه اللهم صل وسلم وبارك عليه يا خير من يم العفو ناسعده سعيا وفوق متون العين الرسم من هو الآية الكبرى لمؤتمر من هو النعمة العظمى لمغتنم صعد من حرم ليلا إلى حرم كما صار البدر في داج من الظلم وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي وقد تمسك جميع الأنبياء بها الرسل تقديم مخدوم على خدم وأنت تحترق سمعة باق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم أنت إذا لم تدع شأوا لمستبق من الذنوب ولا مرقا لمستنم أفض كل مقام بالإضافة إذ نوديت بالرفع مثل المفرد العالمي كيما تفوز بوصل أي مستدر على العيون وسر أي مكتتم فحسن كل فخار خير مشترك وجزت كل مقام خير مزدحم وجل مقدار ما ولدت من رتب عزت وأنزل راك ما أوليت من نعم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا خير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كن أكرم الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه اللهم صل وسلم وبارك عليه راعت قلوب العداء أنبأ بعثته كنبات أجفرت غفلا من الغنم ما زال يلقاهم في كل معترك حتى حكوا بالقنا لحما على وضم وأندوا الفرار فكادوا يخبطون به أشلت مع الإقبال والرخم تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم نكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل قرب إلى لحم عند قرم يجر بحر خميس فوق سابحة ترمي بموج من الأبطال ملتقم من كل منتدب لله محتسب يصبو بمستأشر للغفر مصطلم حتى خلت ملة الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة الرحم مكفولة أبدا منهم بخير أب وخير بعل فلم تيتم ولا تئم
هم الجبال فسل عنهم مصادمهم ما دار منهم في كل مصطدم وسل حنينا وسل بدرا وسل أهدا فصول حسف لهم أدهى من الوخم المشتر البيض حمرا بعدما وردت من العدا كل مسود من الإمام والكاتبين بسمر الخط ما تركت أقلامهم حرف جسم غير منعجم شاك السلاح لهم سيما تميزهم والورد يمتاز بالسين عن السلام تهدي إليك إرياح النشر نشره فتحسب الزهر في الأكمام كل كم كأنهم في ظهور الخيلون متربة من شدة الحزم لا من شدة الحزم طارت قلوب العدا من بأسهم فرقا فمن تفرق بين البهم والبهم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه الأسد في آجمها تجمي ولن تر من ولي غير منتشر به ولا من عدو غير منقسم أحل أمته في حرز ملته كالليث حل مع الأشبال في أجمي كم جدلت كلمة الله من جدل فيك وكم خصم البرهان من خصم كفاك بالعلم في الأم معجزة في الجاهلية والتأديب في اليتم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه خدمته بمديح أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشرع والخدم إذ قلدني ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم أضعت غير الصبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم فيا خسارة نفس في تجارتها لم تشتهي الدين بالدنيا ولم تسم ومن يبيع أجلا منه بعاجله يبن له الغبن في بيع وفي سلم إن آت ذنبا فما عادي بمنتقض من النبي ولا حبلي بمنصحم فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم حاشاه أن يحرم راجي مكارمه أو يرجع الجهر منه غير مخترم ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدته لخلاصي خير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يدا تغبت إن الحياة ينبت الأزهار في الأكم ولم أخذ زهرة الدنيا التي قد طرفت يد زهير بما أثنى على هارمه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه اللهم صل وسلم وبارك عليه يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العامم ولم يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسم منتكم فإن من جودك الدنيا وذرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنطي من جلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمم لعل رحمة ربي حين يقسمها
تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير خرمي واتوف بعبدك في الدارين إن له صبرا متى تدعوه الأحوال ينهزم وعدا لصحب صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم مرن حد ذابت البان ريح صبا وأضرب العيس هاد العيس بالنغم ثم رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحب ثم التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يسلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم وهذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. Alhamdulillah telah kita baca, kita laksanakan bersama pembacaan Burdatul Madih. Semoga kita bersama keluarga selalu mendapatkan nikmat hidup, rizki lancar tanpa putus-putus, keluarga tentram, hidup beruntung, semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita melanjutkan yang berikutnya, kajian kitab Bidayatul Hidayah sampai mana Mas? Faidza faraghta. Faidza faraghta faqul Allahumma sholli ala Muhammad. Mas. Saat ini niku. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Kasih tanda Mbak. Dibuka mau atau gue pensil di jen. Alhamdulillah gitu tulisnya. Pun siap. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza faqta mongko ing dalem nalikane rampung sapa sira min jawabil muadzini saking jawabi muadzin. Pun nggih niki tasih ini masih tentang bab azan, jawab azan. Faidza faqda yang kesekian, faidza faqta mongko ing dalem nakane rampung sapa sira min jawabil muadzini saking jawabi muadzin. Muadzin itu artinya orang yang azan. Fakul mongko donga sapa sira.
Mbah Mbah Nawawi jelaske. Cara Mbah Nawawi nyukani, Mbah Nawawi memberikan keterangan faidza fakhta min jawabil muazzini. Ini tidak hanya jawabil muazzini, tidak hanya dalam azan saja. Saya ulang, jadi faidza fakhta min jawabil muazzin, ketika kalian telah selesai jawabi muazzin. Muazzin, lumrahnya muazzin itu kan yang azan juga yang qomat kan muazzin. Walaupun secara realita itu prakteknya bisa beda, tapi kebanyakan kalau yang azan ya yang qomat. Ini dadakan saya keingetan, katanya seingat saya, nanti bisa dicek lagi lah. Orang yang qomat itu katanya yang ngunduh ganjarannya yang adzan. Nanti dicek lagi nanti. Dan ini cuma seingat saya. Dadakan, dan saya pas belajar tidak ingat ini. Ini dadakan. Seingat saya itu, makanya ada orang yang mau ngerebut qomat itu tidak mau, soalnya nanti adzan saya kena kamu semua nanti. Nanti dicek lagi lah untuk memastikan. Imam biasa. Iya, ya, makanya kadang kalau Mas Imam itu yang ngomati kok Pak, ya Pak? Pak Saiful, wah iman ini saya batin saya gitu pasti, wah iman ini. Gitu. Enggak, kita nggak usah nyari waktu. Kanan kiri udah ada sholat. Terus kamu kalau jalan sholatnya harus di depan. Tidak ada. Di depannya imam apa di Sebut depan imam saya. Nggak bisa sholat lagi. sakit terus makmum. Fa'idza fakhta min jawabil muadzin, kalau selesai jawabi muadzin, entah itu selesai azan atau selesai iqomah. Fasolli wasallim ala nabi, maka bacalah sholawat salam kepada Nabi. Ini penting kita pahami, sebab kalau kita tidak tahu ini kayak gini, itu kalau orang selesai azan cuma jawabnya tidak panjang, itu bisa janggal. Lu ini Habib kok doa setelah azan cuma Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, selesai. Kok Allahumma, kok ndak Allahumma qabba hadhihi da'wati tammah was sholatul qa'imah. Itu habis ada. Kalau di sini kan di kitab ada ya, ini keterangannya Mbah Nawawi Al-Bantani. Fasolli wasallim ala nabi, di sholawat salamlah kepada Nabi. Sholawat salam kan redaksinya banyak, termasuk Allahumma qabba hadhihi da'wati tammah, itu juga sholawat. Lah saya jujur kemarin pas saat di Selat Nasik, posisinya Habib Ahmad Al-Habsyi yang sebagai dai sedang ceramah, kemudian azan berhenti, itu jawabnya juga tidak panjang. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad, itu saya dengar, dan itu saya sangat, saya ingat itu, artinya kejadian ini kejadian langka termasuknya. Biasanya kan enggak kayak gitu. Oh kayak gitu, saya di kitab memang ada sholli wasallim, artinya sholawat salamnya sebenarnya itu bebas. Husnuzon saya Habib Habsyi pakai itu karena posisinya lagi ceramah, jadi supaya masih nyambung, masih enak, enggak usah baca yang panjang-panjang, nanti keburu, enggak tahu nanti keburu apa. Husnuzon saja, wallahu alam. Yang jelas tidak asal melakukan, tapi memang ada ilmunya. Itu sebagaimana yang dijelaskan Mbah Nawawi Al-Bantani di sini.
Fa idza faragta min jawabil muadzin, ketika kita selesai jawabi azan, jawabi muadzin, entah itu azan atau qomat, fakul, maka berdoalah. Allahumma inni as'aluka inda huduri sholatika wa aswati du'atika ya Mas. Du'aika ya. Allahumma ya Allah, inni sak temene ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan indah huduri sholatika ing dalem indah huduri sholatika ing dalem nalikane ing dalem nalikane nekani salat maring tuan, ing dalem nalikane nekani salat maring tuan wa aswati du'atika lan. Jadi wa aswati du'aika iki ai inda aswati du'aika, tak ketokno maknane wae ben kepenak pemahamannya. Wa aswati du'aika lan nalikane pira-pira suarane pira-pira wong kang ndonga marang tuan, lan nalikane ya aku indah huduri mau aku makna dia indah huduri selalika ing dalem nalikane ing dalem nalikane apa Mas mau eteko maknane apa nekani salat maring tuan. Jadi iki ing dalem nalikane nekani pira-pira suarane pira-pira wong kang ndonga maring tuan. Jadi ngono. Indah huduri salatika wa indah huduri aswati du'aika lan nalikane nekani pira-pira suarane pira-pira wong kang ndonga maring tuan. Wa idbari ladika lan mungkuri wengi lan mungkuri wengi nuju maring tuan, ngono lah. Lan mungkuri wengi nuju maring tuan wa iqbali naharika lan madhepi rina maring tuan. Jaluk napa? Antuk tia ya. Antuk tia ing arep yen to paring sinten tuan. Antuk tia ing arep yen to paring sinten tuan Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad al wasilata ing pangkat wasilah wal fadilata lan keutamaan.
Jadi nek menawa sampean durung paham, wasilah iki salah satu pangkat. Jadi ada pangkat namanya al-wasilah. Sak pahame Mas Dion apa Mas Dion al-wasilah maune apa sing diwasilahi ngono apa atau gimana? Sak pahame sampean. Pas Allahumma maca kan ono kan pas ngene Allahumma rabbadzi da'wad damah sallallahu alaihi wasallam wasilah tawal fadilah kan ada kan. Mereka iki wonten. Kodongane kok biasa ade ya wonten. Lah sak pahame sampean pas saya ngaji niki niku ampun apa Mas? Lantaran. Asli wasilah niku asli nggih lantaran. Mereka di sini dijelaskan Mbah Nawawi yang dimaksud wasilah itu adalah ay al manzilatal aliyah fil jannah allati la tanbaghi illa lahu. Sebuah tingkatan yang tinggi di surga yang tidak ada orang yang sampai ke tingkatan itu kecuali Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tingkat tertinggi di surga, tidak ada lain kecuali pangkatnya Rasulullah, kanjeng Nabi Muhammad. Wal fadilah, yang dimaksud fadilah yakni ayil martabah az-zaidah ala sa'iril makhluqin. Kalau fadilah itu keutamaan ini maksudnya sebuah derajat, sebuah tambahan derajat di atas semua makhluk-makhluknya Allah. Ini juga penjelasan dari Mbah Nawawi Banten. Wat darajata lan derajat rafi'ata kang luhur iku sing dhuwur. Wa ba'aslu lan mugi paring tuan hu ing Kanjeng Nabi al maqama ing derajat al mahmuda kang den puji. Allazi kang wa'ata kang wis janji sinten tuan hu ing allazi innaka satemene tuan iku la tukhlifu ora nulayani sinten tuan almi ada ing janji ya arhamar rahimina. Duh Allah kang welas-welasi biro-biro kang welas. Mbah Maimun kalau berdoa suka di akhir dengan ya Ar-Rahman Ar-Rahim, nyebut mensifati Allah dengan ya Ar-Rahman Ar-Rahimin, biar turun rahmatnya, istilahnya itu biar rayuannya itu ya inilah ya, ini kan doa Rasulullah ya, ini kan doa Rasulullah. Itu kok ya aku enggak doa hati. Ya banyak, maksudnya saya ini cerita bahwa
Mbah Maimun itu kalau berdoa sering dalam doa-doanya itu di akhir dengan ya arhamar rahimin. Lantas kita kan berpikir ngapain suka di akhir dengan itu kan gitu. Ya kalau saya sendiri ya mungkin karena ya nyantri di situ, tapi saya juga suka. Ya ikut suka juga karena memang ya arhamar rahimin itu ya sifatnya Allah dengan yang paling penyayang. Ngerayunya itu kayak gitu ya, saya suka dengan rayuan itu gitu, maksudnya itu saya pribadi juga suka dengan rayuan itu, dengan mensifati kayak itu saya sendiri suka. Awal doa nih Gimana Mbak Asnawi ya tiga kali dulu ya dari wali kram terus ya koyum dia langsung ambil syukur. oh iya Enten kemudian itu ditambahi ya uang minggu yang biasanya enten yasin tahlil itu tambahi ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin muslimin. oh Maulaya Sol apa iya ya, ada itu juga enak. Wahada doa maksus fi waktu subuh. Katanya menurut Mbah Nawawi doa tadi mulai Allahumma inni as'aluka inda khudur sholatika. Tidak tahu kita ini kalau dihisab nanti gimana Mas kalau tidak mempraktikkan. Jadi gini Mas, menurut Mbah Nawawi di sini doa ini ya, Allahumma inni as'aluka inda khudur sholatika wa aswati du'aika, itu ad-du'a makhsusun fi waktu subuhi, khusus diwaca, khusus baca saat sholat subuh. Saya pribadi mohon maaf ya, saya pribadi mungkin karena juga lama tidak mengkaji ini, tidak membaca kitab ini, ya diingatkan, akhirnya ketika kita diingatkan kan kemudian kalau kita ingat hisab kan kalau tidak diamalkan kan tidak punya jawaban. Paham tidak maksudnya? Maksudnya itu kalau kita menghafal apalagi umur kayak gini ya, saya sendiri kalau ditanya kayak gitu itu ya takut nanti kalau kamu dihisab gimana jawaban kamu paham itu kok tidak kamu amalkan, tidak bisa jawab. Maksudnya ini kita sudah tahu paling tidak itu kita amalkan seumur hidup sekali gitu loh, maksudnya itu maksudnya itu maksudnya itu paling tidak kayak gitu. Jadi ini kalau kemarin saya baca wah Masya Allah doa banyaknya gini gitu. Apalagi kalau mengkaji kitab azkar itu artinya zikir ada segini banyaknya. Makanya di awal kitab itu sudah diperingatkan. Mbah Nawawi juga itu yang ngarang itu kan, Mbah Nawawi Banten itu sudah diperingatkan andai kata ndak bisa melakukan semuanya, melainkan kalau minimal ya jangan sampai meninggalkan sama sekali. Artinya minimal seumur hidup satu kali. Jadi satu kali semua ini. Enggak gitu. Artinya itu kalau kita tidak bisa mengamalkan semuanya, gitu loh. Kan jelas tidak bisa mengamalkan semuanya, Mas. Harus kerja Mas. Zikir terus. Dan harus menghafalnya saja juga butuh waktu. Lah apa kemana-mana bawa azkar buka. Artinya kalau kita perhatikan sebagai orang biasa ya, kita ini kan orang biasa itu kerepotan. Tapi kalau ada hisab, ya ndak bisa jawab kalau ndak mengamalkan gitu maksudnya. Makanya di depan kitab itu saya
ingat-ingat betul karena ada kawan yang membuat status pada mukadimah itu. Barokahnya status itu barokah. Jadi dan saya cek juga di kitabnya. Ini mukadimah ya. Buka iya mukadimah kitab Azkar. Masya Allah. Walaupun memang saya sudah ya dengar dari Mbah Maimun pernah juga, tapi paling tidak itu kelihatan kesamaan, sama ya, sama-sama ulama pemikirannya sama di kitab yang isinya zikir yang lumayan tebal itu di mukadimahnya juga dikutip itu sebuah kaidah fikih atau apa ini. Nah, ini kalau kita tidak bisa meninggalkan kalau tidak bisa mengamalkan semuanya, jangan meninggalkan sama sekali. Jangan sampai tidak melakukan belas gitu maksudnya itu. Lah ya pada wudhu itu khilaf mas. Yang azkar kan hadis semua mas. Zikir hadis semua. Kalau khilaf itu pilihan. Saya ikut yang ini Gusti, itu bisa. Tapi kalau iya. Jadi ya memang kan dan itu saya sangat saya ingat sekali dan jadi ya sangat ingat sekali lah tentang itu. Oh iya ya benar ya. Jadi jangan sampai itu kita paham suatu ilmu belas tidak melakukan sama sekali seumur hidup. Ini Mbah Maimun cuma kayak gini pesannya itu mengamalkan sesuatu ini diamalkan walaupun seumur hidup satu kali minimal pas ada hisab punya jawaban gitu. Ya ketawa kayak gitu ya. Kan cocok kan memang gitu kan. Artinya kalau kita mengamalkan punya jawaban kalau dihisab. Kalau belas tidak punya jawaban dengan alasan apapun kalah enggak mas kalau di misalkan tidak kufur gimana banyak mainnya kami itu tidak punya jawaban. Ini wahadza doa maksud fi waktu sulhi. Ini kita sudah memahaminya bahwa doa ini adalah diterangkan Mbah Nawawi Al-Bantani, ini doa khusus subuh. Harus menghafal ini atau nyatat. Amat doa allati yusannu lil muazzin wal mukim wa sami'ihima fi kulli waqtin. Ini kita nambah ilmu. Kalau doa setelah azan bagi orang yang azan, orang yang qomat ataupun orang yang mendengarkan keduanya, maka fahuwa ad-doa, maka doanya adalah yang telah masyhur, yang kita telah hafal semua. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilatal fadilah wab'athu maqaman mahmudanil ladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad ya arhamar rahim. Ayusannu ba'da faraghil azan wal iqamah. Jadi disunahkan setelah selesai azan dan iqamah. Bikullin bagi semuanya minal muazzin, baik orang yang azan wasami atau orang yang dengar, wal mustami atau orang yang mendengarkan, ghairi imamil jum'ati fil iqamati, selain imam sholat Jumat dalam qomat. Ghairi imamil jum'ati, selain imam sholat Jumat fil iqamah, yang dalam iqamat. Ayat wa bihadza doa ba'da sholati wassalam ala nabi, ba'da sholati wassalam ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Aduh apa ini, kecuali imam sholat Jumat. Jaat ayat fil iqamati. Fil iqamati ini mungkin fil iqamati saat berdiri, pada saat berdiri. Kemudian terus gimana dia? Ayat biadza doa ba'da sholat wassalam ala nabi, sholat wassalam ala nabi. Wallahu alam lah.
Kalau di sini kalau yang saya pahami ba'da salat wassalamu ala Nabi ini masa dalam khutbah baca ini ya. Wallahu alam, yang jelas gini. Ini nanti keterangan panjang lalu kita baca, kalau kita baca ini agak rumit. Yang jelas doa apa ya, doa setelah, yang jelas jawab azan saja bisa diqodoi ya. Jawab azan saja kan bisa diqodoi. Kalau doa setelah azan masa tidak bisa diqodoi? Mestinya kan bisa. Masa tidak bisa sih? Mestinya bisa. Wallahu alam lah. Faiza samita monggo ing dalem nalikane krungu sapa sira al adzana ing azan wa anta hale utawi sira iku fi sholati ing dalem salat fatamim mongko nyemburnakno sira as-sholata ing salat. Nek misalkan saat sholat kita dengar azan ya sholatlah, sempurnakan saja, maksudnya lanjutkan sholatnya. Summa tadaraka mongko nusuli sapa sira al jawaba ing jawabi ala wajihi ing atase dalane al jawab, maksudnya atas nama jawabi. Jadi gini, bab jawabi kemarin belum dibahas ya. Jadi kalau pada saat orang tadi sholat ya mendengar azan, tidak usah sibuk jawabi, tapi sempurnakan saja sholatnya, nanti jawabnya setelah salam. Kemarin kayak sudah dibahas ya. Lah sekarang faida akhrama monggo ing dalem nalikane takbiratul ihram sapa al imamu imam bil fardhi kelawan salat fardu fala tashtagil mongko aja sibuk sapa sira illa bil fardhi illa bil iktidai kejaba kelawan nganut bihi kelawan imam. Artinya ketika sholat fardu imam sudah takbiratul ihram, maka makmum jangan sibuk dengan sesuatu kecuali memang ikut imam, langsung ikut takbir Allahu Akbar, langsung disusul Allahu Akbar. Memang sunnahnya kayak gitu. Bahkan kalau bisa sampai kayak gitu di sholat 5 waktu selama berapa hari mas? 40 hari, 40-an lah, 40 seingat saya. Diselamatkan dari neraka dan sifat munafik, malas beribadah. Ada jaminan, itu hadis itu. Kalau tidak percaya hadis bisa itu hadis itu di mana-mana, termasuk di kitab apa ya, adalah itu ya, coba praktekkan saja kalau pengen jadi wali itu pakai itu ada ceritanya, ada itu kalau itu syaratnya itu ada yang mensyaratkan, ada yang cerita tapi kalau menurut hadis ingat saya kok cuma ya menangi takbiratul ihram, menangi ya imam takbir terus langsung diikut takbir gitu. Jadi menangi doa iftitah atau apa ya? Menangi doa iftitah imam, seingat saya kayak gitu. Menurut kan gini ya. Menurut cerita itu kan posisinya kan di belakang imam. Kan gitu ya. Lah kalau kita pahami
apakah bisa praktek yang semacam itu? Andai kata kalau menurut hadis sepaham saya itu pokoknya imam takbir atau ikhram, makmum langsung ikut gitu, tidak ditunda maksudnya. Sepaham saya dulu kayak gitu. Cuma ceritanya Gus Bak kayaknya. Itu yang pengen dapat anaknya kan, nengnya lah gampang istilahnya. Itu posisinya di belakang. Itu saya belum, walau alam saya belum tahu. Yang saya di hadis itu saya tidak tahu kayak gitu. Setahu saya pokoknya setelah takbir imam langsung makmum ikut takbir. Cuma melihat kisah yang diceritakan Gus Bak itu, kalau mau mengamalkan hadis tersebut, kalau posisinya tidak di belakang pas, apakah bisa? Oh, belum ada keterangan gitu ya. Bisa dipahami tidak? Iya. Ya susah. Akhirnya orang ini bisa mengamalkan takbir ihram imam langsung ikut takbir. Itu kalau tidak, lah gitu maksudnya. Jadi bahasanya mungkin udah Fatihah dia baru baca. Itu lain dari hadis. Jadi memang yang aman itu posisinya paling belakang imam pas itu. Lah itu kan termasuk, saya dulu pernah mencoba pas dengar keterangan hadis itu, pernah mencoba dulu. Nggak bisa ya. Ada yang bolong istilahnya itu. Saking memang walaupun kelihatannya kayak ringan ya, kelihatannya kayak ringan. Cobalah kalau enggak. Soalnya niku sing cerita juga niku kepengin. Wong ana syaratnya. Kepengin tenanan. Kepengin tenanan itu neng niki mau. Tapi bapake syarat itu syarat. Jadi ini yo awal mulanya yo jika neng, tapi lama-lama wis lulus dia nih mau. Jadi Nggak, kepengin tak kayak duit tapi karena harus kasil wali kok gelem duit. nah, dia ngaku sih. ada kan buat ngaku sih. Tapi dirapi ya bikin mau tapi tidak bikin mau gitu ya. mau dupi So kok diganti wong beda. janji nih kalau Tapi terus kita sido kok kayak sudah mas. aduh kok santai kok terbiasa terus indah beda cerita banget. Ya ora iso, ndak bisa surga kok diganti dengan seorang wanita, ndak bisa. Saya udah kepingin mantu yang soleh. Nggak tahu kelanjutannya, saya lupa itu. Mungkin aja ngeten ya itu budine Nah kalau diangan-angan kan gitu. Yang dulu sebelum saya kan memang pokoknya takbirnya itu bersamaan atau setelah imam langsung nyusul gitu. Cuma ada cerita tersebut kayak gitu, itu saya kemudian mikir, saya pikir kayaknya benar juga ya, kalau tidak di belakang pas susah lah praktek kayak gitu. Kadang nanti bisa ketinggalan Fatihah sakit juga gitu. Nah dengan Fatihah bisa jadi mungkin sholat ininya, sholat zuhur asar, kalau maghrib itu kan masih kedengaran, tapi kan doa iftitahnya kan ketinggalan. Fala tashtagil fa idza akrama al imam imamu bil fardhi fala tashtagil illa bil iktida'i bihi wa sholli lan salato sapa sira al fardhu ing salat fardhu. Wa sholli salata sapa sira al fardhu ing salat fardhu kama koyok keterangan sayutlah ya mas, sayutlah mas, kama kaya keterangan sayutlah kang bakal nuturake, sayutlah kang bakal dituturake, sayutlah kang bakal dituturake
apa ma alaika ing atase sira fi kaifiyati sholati ing dalem tata carane salat wa adabiha lan adabe salat wa adabiha lan adabe salat. Da fa idza fakhta wallahu a'lam bissawab. Cukup ya, kayaknya sudah setengah jam. Alhamdulillah, semoga kita bersama mendapatkan ilmu yang barokah fitin wa dunya wal akhirah. Kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shrah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma shrah bis salati alaihi sudurana wa yassir biha umurana wa farij biha humumana wa kshif biha humumana wa ighfir biha dhunubana wa qaddi biha duyunana wa aslih biha akhwalana wa balligh biha amalana wa taqabbal biha taubatana wa ighsil biha khawbatana wa ansur biha hujjatana ya Allah wa dhahir biha alsinatana ya Allah wa anis biha wakhshatana ya Allah وارحم بها غربة يا الله واجعلها نورا بين أيدينا من خلفنا يا الله وعن أيماننا وعن شمائلنا من فوقنا من تحتنا يا الله في حياتنا وموتنا يا الله وفي قبورنا وحشرنا يا الله ونشرنا يا الله وظلا يوم القيامة على رؤوسنا يا الله وثقل بها موازين حسناتنا يا الله وأدم بركاته علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونحن آمين مطمئن فرح مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتؤوينا إلى الجوار الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم يا الله إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره فمتعنا اللهم في الدارين برؤيته وثبت قلوبنا على محبته يا الله واستعملنا على سنته يا الله وتوفنا على ملته يا الله واحشرنا في زمرة الناجية وحزب المفلحين يا الله وانفعنا بما ضاعت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين يا الله وأردنا حوض الأصفى واستغننا بكأس الأوفى. اللهم يا الله يسر علينا يا الله زيارة حرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم من قبل أن تميتنا وأتم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى. اللهم يا الله إنا نستشفع به إليك إذ هو أوجه الشفعاء إليك ونقسم به عليك إذ هو أعظم من أقسم بحقه عليك ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك. نشكو إليك يا رب قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول آمالنا وفساد عملنا وتكاسلنا عن الطاعة يا الله وهجومنا على المخالفات فنعم المشرك إليه أنت بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا يا الله وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا يا الله وببابك نقف فلا تضرنا وإياك نسأل فلا تخيبنا يا الله. اللهم يا الله ارحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا يا الله وأصلح أحوالنا يا الله واجعل بطاعتك اشتغالنا يا الله وإلى الخير مآلنا وحقق بزيادة آمالنا واختم بسعادة أجلنا يا الله. هذا ذلنا ظهير بين يديك يا الله وحالنا لا يخفى عليك يا الله. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فركبنا يا الله ولا يسعنا إلا عفوك يا الله. فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول إنك عفو غفور كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. هي الذين أنعمت عليهم تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.